Cześć, witam wszystkich, jestem Ania. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić bluzeczkę w stylu ombre. Będzie to bluzeczka zrobiona z jednego motka, nawijanego na odpowiednie 4 nici. I jest to bluzeczka, którą zrobiłam z takiego motka Wool Amore. Nie wiem, czy dobrze czytam. W składzie ma 50% bambusu, 50% bawełny, więc dla mnie jest to odpowiednia bluzeczka na krótki rękawek, ponieważ jest właśnie cieniutka, delikatna, przewiewna i ma w składzie bambus, który po prostu uwielbiam. Ja już niejednokrotnie mówiłam o tym bambusie, więc myślę, że nie będę się tutaj powtarzać, ale warto po prostu zrobić sobie taką bluzkę właśnie o takim składzie i on tak naprawdę, zobaczcie, że też daje takiej elegancji. To jest taki połyskliwa nitka. Ja na moim kanale pewnie już widzieliście, bądź jeszcze nie, to oczywiście zapraszam. Jest również zrobiony taki sweterek tunika. On był również robiony z takiego motka, ale to już było 100% bawełny i jest troszeczkę grubszy, na pewno grubszy od tej. To dlatego został przerobiony jako sweterek i tutaj jako melanż. Wzorek się nie zmienia, zmienia się sposób przerabiania, ponieważ tą tunikę przerabialiśmy raglanem od dołu. Natomiast ja tutaj postanowiłam przerobić bluzeczkę raglanem od góry, ponieważ mamy tutaj ombre i te paseczki ombre najlepiej przerabiać od góry, żeby odpowiednio je dzielić i przerabiać dalej. Jeśli robimy bluzeczkę z krótkim rękawem, jest to o wiele prostsze, bo mamy do rozdzielenia tylko tutaj tą część, a dalej pracujemy cały czas z tym samym motkiem. Natomiast jeśli planujecie bluzeczkę z dłuższym rękawem, trzeba będzie po prostu każdy kolejny kolor mniej więcej dzielić tak, żeby po części starczyło na rękawki i na tą część. Takie to jest niestety pracochłonne, ale jeśli chcecie taką bluzeczkę, to jak najbardziej można zrobić sobie z dłuższym rękawem. Ja pokazuję na bluzeczce z krótszym. I jeśli chodzi o to, ile ja zużyłam tego motka. Ja, słuchajcie, tak naprawdę mam motek 2000 metrów i on waży 320 gram, ale nie zużyłam całego. Moja bluzeczka waży 260 gramów, więc myślę, że taki motek 1800 chyba też jest dostępny, byłby lepszy. Lepszy dlatego, że ja po prostu nie doszłam do końca tej bluzeczki. To jest mój przedostatni kolor. Natomiast ostatni kolor to już był właśnie ten i jeszcze, pomimo że nie doszłam do końca, jeszcze musiałam obcinać niektóre tutaj włóczki, tak jak widzicie, żeby po prostu stworzyć te paseczki, jak najwięcej tych kolorów i żeby dojść do nie za długiej bluzeczki. I moja bluzeczka ma 55 cm długości i 45 cm szerokości, więc jeśli odpowiada Wam taki rozmiar, polecam kupić po prostu mniejszy motek, a jeśli chcecie podobny lub większy lub planujecie nawet zrobić dłuższy, to jak najbardziej zalecam stworzyć większy motek. Ja podam link do strony, tam bodajże nie tylko 2000 metrów, nawet chyba większe są motki dostępne, więc jak najbardziej polecam odwiedzić i zobaczyć. Z tym, że zwracajcie uwagę na to, z czego właśnie jest dany motek zrobiony, bo tak jak ja mówię, ja używam bambusu i bawełny, a są dostępne jeszcze, tak jak tutaj widzicie, inne motki. Ok, tyle o motkach. Oczywiście bluzkę można zrobić nie tylko ombre. Tak jak mówiłam wcześniej, można zrobić jednokolorową. Jest mój 4. kolor, który nie został przerobiony. Dzięki temu mogłam zacząć kolejny i chyba będzie kolejna bluzeczka już jednokolorowa. I są też dostępne motki melanż. To jest motek melanż, który się również nie mogłam oprzeć i musiałam sobie już zakupić. Melanż z 2 kolorków, również 4 niteczki, ale kolorek mięta i kolorek muszelka. Tak wygląda ten motek. Jeszcze nie wiem, co z niego będzie. Być może pojawi się na kanale. Szukajcie. Na razie nie wiem, kiedy ja to wszystko przerobię. Na razie mamy bluzeczkę. I teraz słuchajcie, właśnie jeszcze a propos tej konstrukcji tego sweterka. Tak jak mówiłam, robimy go od góry do dołu. Robimy sobie linię raglanową, która biegnie cały czas tak samo. Cały czas w każdym rzędzie będziemy sobie zwiększać. Będziemy sobie tworzyć właśnie taki tutaj wzorek i ściągacz. Od razu mówię, że mój ściągacz był przerabiany no jako pierwszy, jako taka próbka i z chwilą, kiedy zaczęłam przerabiać sweterek, on mi się po prostu spodobał i sobie go zostawiłam. Natomiast ja proponuję drugą jeszcze wersję, ściągacz dwustronny, ładniej leży i tak naprawdę nie jest taki właśnie niedociągliwy, nie jest taki, no jakby to powiedzieć, zobaczcie, no mój jest troszeczkę taki może jeszcze niedopracowany, ale już po przerobieniu po prostu kilku rzędów nie chciałam pruć, zostawiłam, natomiast dla Was przygotowałam taki ściągacz. Oczywiście, jeśli Wam nie przeszkadza, może być również ściągacz jednostronny. Ja w trakcie robienia wszystko Wam powiem, co zrobić, żeby było super. A jeśli chodzi jeszcze o tą bluzeczkę, to oczywiście, tak jak mówię, można ją również zmodyfikować. Ja wykończyłam sobie delikatnie tutaj takim ściągaczem. Chciałam, żeby to nie przypominało sweterka, tylko bardziej bluzeczki i to samo zrobiłam sobie tutaj na dole. Wy natomiast możecie jak najbardziej zrobić ściągacz i przerobić, jak Wam się tylko podoba. To tak naprawdę zależy od Was, co Wam się podoba. Jeśli jeszcze chodzi o szydełko, właśnie, bo ta włóczka
jest cieniutka. Ona jest cieńsza niż ta, którą robiłam tunikę. I tam producent chyba zaleca 2,5 mm. Co prawda nie mam tutaj, ale wiem, że na stronce gdzieś pisze, jakie szydełko jest zalecane. Ja pomimo tego użyłam 3 mm, ponieważ wzorek, którym ja to wykonuję, lepiej mi się wykonuje większym szydełkiem, wtedy mi się ta niteczka tak nie ciągnie. Jeśli macie cierpliwość, oczywiście możecie robić mniejszym szydełkiem, wtedy te dziurki też będą troszeczkę mniejsze. Na pewno będą się, sweterko się, bluzeczka będzie troszeczkę inaczej wyglądać, nie będzie miała właśnie takich przerw może jak u mnie. Jak najbardziej możecie dostosować swoje szydełko. Jeszcze jedna rzecz. Wiem, że macie w domu takie motki z różnych firm, tylko pamiętajcie, że do tej bluzeczki na pewno nie starczy motek 1000 metrów, bo bardzo często są motki sprzedawane na przykład standardowo 1000 metrów. To jest za mało, żeby zrobić taką bluzeczkę. Warto wtedy nakupić, jeśli kupimy drugi, to też nie ma sensu, bo kolorystyka zacznie się powtarzać w którymś momencie, chyba że Wam to nie przeszkadza, to jak najbardziej. Dlatego ja doradzam po prostu zamówić taki motek nawijany, gotowy. Są niektóre już gotowe propozycje kolorów, można też stworzyć samemu swój własny kolor, jednokolorowe, bądź też właśnie takie melanże. To tylko tak uprzedzam, że żeby nie zaczynać pracy mając jeden motek 1000 metrów, bo na pewno jej nie skończycie, chyba że bluzeczka będzie krótka, to jak najbardziej wtedy skończycie. Ok, myślę, że już chyba wszystko powiedziałam, a nawet za dużo. To zapraszam Was serdecznie oczywiście na film i dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takiej bluzeczce ombre. Także zapraszam. I naszą bluzeczkę oczywiście zaczynamy od zaplanowania sobie szerokości na dekolt. Ja z reguły robię sobie dekolt tutaj w granicach 30 cm. Mówię o tej tutaj dolnej części, bo wiadomo, ten ściągacz troszeczkę ściąga. Jest to u mnie mniej więcej 30 cm. I tak mniej więcej planuję swoje sweterki. I teraz zanim właśnie tworzymy sweterek, trzeba po prostu wykonać sobie próbkę. Próbka musi zarówno zawierać ściągacz, jak i część wzoru, ale tak naprawdę bez rozszerzeń. Czyli tak naprawdę robimy próbkę w prostokącie, w kwadracie dookoła, tak żeby po prostu mniej więcej wyznać się, ile centymetrów zajmują Wasze oczka. U mnie tak naprawdę jest to dwukrotność, bo jak przyłożę sobie centymetr i to patrzę, że 2 oczka to jest 1 centymetr, więc u mnie ta metoda dwukrotności tak naprawdę działa, bo ja tutaj nabrałam na tą część tutaj panelu 40 oczek i tak naprawdę te 40 właśnie oczek u mnie daje 20 cm. Być może jeżeli przerabiacie z tej samej włóczki i tym samym szydełkiem, u Was będzie dokładnie tak samo i być może ten rozmiar, który ja Wam podam, ta liczba oczek będzie na Was również odpowiednia. I teraz tak, oczywiście ja Wam pokazuję już, jak wykonać i ściągacz, i dalszą część wzoru, natomiast przy przerabianiu próbki robicie sobie dookoła bez tej części, żeby sprawdzić mniej więcej, jak się właśnie ściągacz zachowuje i ile oczek macie tutaj. Ja ogólnie nabrałam 120 oczek plus 4 na tą linię tutaj raglanową, czyli dokładnie tutaj. Ten punkt, czyli te 4 punkty wyznaczają nam linię, którą będziemy tworzyć troszeczkę właśnie inaczej. I teraz tak, te 120 oczek ja nabieram w łańcuszku, 124, musi być oczywiście zawsze dodatkowe 4 oczka na linię raglanową, plus oczywiście pamiętajcie, że najlepiej planować oczywiście liczbę parzystą, zwłaszcza kiedy właśnie musimy wydzielić te 4 oczka, żeby tutaj wszędzie było porówno. Jeśli chodzi właśnie o rozplanowanie linii raglanowej, również trzeba metodą prób i błędów popatrzeć, jak u Was będzie się to wszystko układało. U mnie tak naprawdę podzieliłam sobie w ten sposób, mając 120 oczek, na przód i tył po 40 i na rękawy po 20. Później Wam powiem, dlaczego tak zrobiłam. Na początek pokażę Wam, jak tworzyć właśnie wzór, jak tworzyć sobie ściągacz i jak będziemy dalej pracować, to powiem Wam właśnie coś o tym podziale. Teraz skupimy się na tym, żeby sobie zrobić ściągacz. Ja ten ściągacz na górze pokażę Wam troszeczkę inaczej, ponieważ no mój może nie jest aż taki zły, ale można stworzyć go lepiej, ponieważ troszeczkę właśnie on się tutaj mi rozciągał, więc ja musiałam jeszcze tutaj sobie przerobić łańcuszek. Natomiast ja pokażę Wam taki ściągacz, gdzie po prostu będziemy sobie na pół składać i on będzie się na pewno lepiej układał. Także w trakcie robienia też powiem, że wcale nie musimy tak robić
możemy skończyć w danym miejscu, więc zabieramy się do pracy. Ja nabiorę 124 oczka i pokażę Wam, jak będzie wyglądał wzór. Czyli bierzemy sobie szydełko, ja będę pracowała na szydełku 3 mm i naszą włóczkę i robimy sobie pętelkę podstawową. I tak jak mówiłam, ja nabieram sobie 124 oczka, czyli po prostu przekładamy i nabieramy 124. Ja mam już nabrane 124 oczka. Oczywiście, kiedy przerabiamy próbkę, nie musicie nabierać takiej liczby oczek. Wystarczy, że nabierzecie sobie na przykład 40 i przerobicie sobie po prostu mniejszą część, bo to ma być próbka. A jeśli nie lubicie próbek, no to możecie próbować nabrać już odpowiednią liczbę oczek, która być może będzie odpowiednia. Tutaj, słuchajcie, nie zamykam tego okrążenia, dlatego że właśnie robimy troszeczkę inny ściągacz i nie będzie widać tego tak przejścia. Natomiast moja włóczka jest po prostu bardzo cieniutka i trzeba bardzo uważać, żeby dobrze sobie to okrążenie zamknąć i nie poskręcać. Jeśli chcecie, możecie od razu zamykać oczkiem ścisłym. Ja natomiast z wygody po prostu będę przerabiała najpierw łańcuszek, na łańcuszku półsłupki nawijane, ponieważ, tak jak mówię, no nie jest to bardzo delikatne i trzeba bardzo uważać, żeby się tutaj nie pomylić, więc stwierdziłam, że tak tutaj zrobię. I żeby zrobić dalej w łańcuszku, to robimy oczko dodatkowe, będzie to takim oczkiem przejściowym, brzegowym, natomiast Wy, jeżeli zamykacie okrążenie, tego oczka dodatkowego nie robicie, po prostu trzeba sobie ładnie ułożyć ten łańcuszek, tak żeby nie był pozwijany, wbić się tutaj w taką tylną pętelkę. Ja oczywiście pokazuję tak mniej więcej, bo ja mam na pewno już pozwijany ten łańcuszek, bo tu trzeba bardzo uważać i przerobić oczko tutaj ścisłe i oczko do góry i wtedy robimy sobie półsłupki nawijane. Natomiast ja, tak jak mówię, robię tym prostszym tutaj sposobem, więc nie robię dodatkowe oczko tutaj, żeby po prostu mieć oczko brzegowe. I teraz w drugim oczku tutaj od łańcuszka, z tyłu łańcuszka, to mamy przód łańcuszka, natomiast jak odwrócimy sobie, mamy taką tylną pętelkę, wykonujemy półsłupki nawijane, czyli robimy sobie narzut, wbijamy się w drugie oczko, pierwsze brzegowe pomijamy, przekładamy włóczkę i robimy sobie półsłupek nawijany. I jeszcze raz w oczko, przekładamy, narzut i przez 3. Nawijamy na szydełko, wbijamy tutaj, przekładamy, jeszcze raz nawijamy na szydełko i przez 3. To są nasze zwykłe półsłupki nawijane i tutaj trzeba bardzo pilnować, jeżeli już robicie sweter, ilości tych półsłupków, ponieważ no, ta docelowa ilość musi się nam zgadzać, ponieważ będziemy właśnie dzielić na linię reglanową, będziemy najpierw tworzyć też ściągacz, do którego potrzebujemy parzystą liczbę takich oczek, więc ja tu już mam 3 i pilnujemy, żeby było 124 u mnie. Jeżeli faktycznie brakuje nam tego oczka, niestety musicie zrobić jeszcze raz, bądź nawet jeżeli zrobiliście za dużo, tutaj musi się niestety wszystko na początku zgadzać. I ja sobie przerobię do końca ten łańcuszek i powiem Wam, co dalej. Ja już mam przerobiony mój łańcuszek z półsłupkami nawijanymi. Tu mam koniuszek i teraz tak, równo sobie układamy, dzięki temu, że mamy właśnie gruby ten łańcuszek, on już nie powinien nam sprawiać problemu, żeby ładnie równo połączyć. Czyli patrzymy, żeby strona lewa była do środka, a prawa była na zewnątrz i nigdzie nie było pozawijane. I oczywiście łączymy sobie tutaj z pierwszym naszym oczkiem, które wykonywaliśmy tutaj. I tak, tu mamy półsłupek, tutaj jest pierwszy półsłupek, natomiast oczko tego półsłupka jest tutaj. Zawsze jest oczko, półsłupek, więc musimy się jak gdyby cofnąć troszeczkę od półsłupka i połączyć. Tutaj mamy oczko brzegowe. Oczywiście jeśli wolicie, można na początku zaznaczyć sobie te oczko. Ja nie powiedziałam, bo tak z reguły już po prostu robię jak automat, ale jest dla osób, które są początkujące, warto sobie to oczko znaczyć. I słuchajcie, mamy teraz połączony łańcuszek. Ja teraz będę pracowała w spirali dookoła, więc nie wykonuję tutaj żadnych dodatkowych oczek, natomiast to połączenie tutaj na razie jeszcze zostawiamy, ponieważ dzięki temu połączeniu widać tak naprawdę te oczka. Ja Wam pokażę, co będziemy później robić, żeby właśnie ładnie sobie ten dekolt wyprofilować. I teraz tak, tu mamy oczko łączeniowe i za tym oczkiem zaznaczamy sobie pierwszy taki nasz półsłupek, żebyśmy wiedzieli i nie mylili się tutaj z tym łączeniem, który półsłupek jest ostatni z tego naszego łańcuszka. Czyli tak, żebyśmy się nie pomylili, które oczko jest ostatnie. I zobaczcie, tutaj był nasz ten pierwszy półsłupek,
w tym miejscu, gdzie łączyliśmy właśnie oczko i półsłupek. I ja od razu po połączeniu robię narzut i od razu przerabiam sobie ten półsłupek, bijając się jak gdyby tutaj pod. Będą to półsłupki reliefowe z przodu i z tyłu na zmianę. Ten pierwszy będzie z przodu, więc zbijam się tak, żeby go cały czas zahaczyć. Przekładam sobie włóczkę przez półsłupek i dopiero sobie robię pierwszy półsłupek. I po zrobieniu tego półsłupka również można sobie tutaj wbić znacznik na początek, żeby nam się nie myliło, a z oczkiem tutaj ścisłym łączeniowym, czyli mamy ostatnie oczko i pierwsze oczko. Jeżeli nie potrzebujecie tego znacznika, wiecie jak to działa, to oczywiście nie musicie. I znowu narzut, tym razem wbijamy szydełko od tyłu, żeby oczko zahaczyć od tyłu. Tym razem widzimy tutaj szydełko, a z tyłu widzimy nasz półsłupek i przekładamy od tyłu. To będzie słupek reliefowy od tyłu. I cały czas robimy tak na zmianę. Raz z przodu, raz z tyłu. Teraz z przodu i teraz z tyłu. I znowu narzut, zahaczamy z przodu. Pamiętajcie, że robimy tu półsłupki, pomimo że wzór będzie robiony słupkami, ściągacz robię półsłupkami, dlatego że właśnie on nie będzie tak się rozciągał i będzie ładniejszy. I znowu raz z przodu, raz z tyłu. I tak robimy właśnie do naszego ostatniego znacznika. Cały czas robimy sobie naokoło. I ja przejdę sobie tutaj i pokażę Wam co dalej. Ja już robiłam sobie prawie cały ten rządek. Teraz tak, słuchajcie, zatrzymujemy się tutaj, żeby Wam pokazać, że mi zostały jeszcze do przerobienia dwa półsłupki, z tym, że ta część lubi się nam jeszcze skręcać, więc zanim wykonamy tą część, te dwa ostatnie półsłupki, posprawdzajcie, czy macie tutaj po prostu równo. W ten sposób góra do góry, dół do dołu. I teraz, jak już mamy pewność, że jest wszystko w porządku, to zobaczcie, jeżeli dobrze przerobiliście i macie taką samą liczbę półsłupków, ostatnim półsłupkiem do przerobienia powinien być reliefowy z przodu. Dlatego z tyłu, dlatego ja zaznaczyłam sobie ten półsłupek, bo jego tutaj bardzo mało widać. On tutaj, zobaczcie, jest, tak jak jest oczko, dokładnie tutaj za oczkiem, to jest taki półsłupeczek. A dlatego warto właśnie sobie zaznaczyć, żeby się nie pomieszać. Oczywiście możecie skorzystać ze swojej metody robienia tego ściągacza, bo takich metod jest dużo. Ja pokazuję taką, jaką mi jest wygodnie i taką po prostu, żeby nie było łączeń, tylko żeby szło w spirali. I zobaczcie, ja mam tutaj jeszcze dwa ostatnie oczka do przerobienia, czyli raz i dwa. I oczko jest tutaj, półsłupek jest tutaj dla tego oczka, więc to oczko jeszcze mam relief z przodu. Czyli jeszcze jedno z przodu, ponieważ zaczynaliśmy z przodu, powinnam skończyć tutaj właśnie tym ostatnim oczkiem. I teraz już widzę to ostatnie oczko, więc mogę sobie wypiąć ten marker. Ono już nawet się tak rozszerzyło. I zobaczcie, robię narzut i tutaj właśnie muszę go zahaczyć tak z tyłu, żeby przerobić sobie ten relief od tyłu. No to jest takie ostatnie oczko, więc ono będzie tak naprawdę ciężej do przerobienia, ale się da. I zobaczcie, że zaznaczyłam kolejne właśnie oczko, które zaczynaliśmy od tego i tutaj to było moje przejście, moje łączenie. Ja to łączenie sobie teraz właśnie pomijam, dalej pracujemy już w okrążeniach, czyli ten marker również sobie wypinam. Oczywiście patrzę, gdzie był ten półsłupek i kontynuujemy tworzenie tak naprawdę wzoru, czyli robimy sobie narzut, i dalej przerabiamy sobie tak samo, czyli musimy ten półsłupek tutaj, tak naprawdę ja mam bardzo małą tą włóczkę, więc ona mi się tutaj zaciska, ale zaraz pod oczkami wybrać sobie ten półsłupek i również przerabiać sobie reliefem tutaj od przodu. I jeszcze raz. U mnie tak naprawdę, mówię, włóczka jest bardzo delikatna, ale dzięki temu sweterek po prostu jest świetny, bluzeczka. Może się trzeba na początku namęczyć, ale później wszystko idzie
ok. I znowu, jak chcecie, możecie już znaczyć, ale tak naprawdę nie mamy już tutaj przejść, nie mamy tego oczka, bo zobaczcie, jest tu relief z przodu, relief od dołu, od tyłu, z przodu, od tyłu. Cały czas już jest tak naprawdę tutaj wyrównane. Ta część tutaj, co mamy, na razie zostawiamy. Przerabiamy sobie na wysokość, tak żeby dojść do pewnej wysokości. A ja tutaj pokażę Wam, cały czas musimy robić tak samo, czyli tam, gdzie były reliefy od tyłu, robimy od tyłu. Tylko tak jak mówię, jest to o tyle ciężkie, że jest dosyć cienka włóczka, natomiast da się to zrobić. Po przerobieniu właśnie wygląda to tutaj mniej więcej tak. Czyli tak, zaczynamy sobie teraz od tego półsłupka, tutaj z tyłu. O, trzeba sobie tak wybrać, on tutaj jest i przerabiamy od tyłu. I znowu następny to jest tutaj, czyli łapiemy go i przerabiamy od przodu. I znowu tutaj zahaczamy i przerabiamy. O, oczywiście zszedł. I jeszcze raz. I od tyłu niestety się gorzej przerabia, ale też da się. I od przodu. I tak, słuchajcie, robimy sobie cały czas w okrążeniach. Tu, gdzie mamy tą niteczkę, to jest wiadomo nasz początek, więc wiemy mniej więcej, gdzie się kończy nasza robótka, gdzie się kończy nasz ściągacz. Ja przerobię sobie jakąś szerokość i pokażę Wam, jak będę sobie tutaj wyrównywała ten ściągacz. Ja już przerobiłam sobie mój ściągacz na górze. Mój ściągacz na górze jest szerszy od tego, co tutaj Wam pokazuję, dlatego że pokażę Wam po prostu inną metodę robienia sobie wykończenia ściągacza, dlatego że w tej metodzie ten ściągacz nie jest idealny. Zobaczcie, że tutaj, gdzie robimy, tak naprawdę on jest tutaj węższy i przydałoby się tak naprawdę odciąć tutaj włóczkę i zacząć pracować od dołu. Wtedy by to ładniej wyglądało. Tak naprawdę można tak zrobić, jeżeli nie chcecie robić tą metodą, co ja Wam pokażę. Można tak naprawdę w pewnym momencie skończyć, zrobić tutaj oczko ścisłe i doczepić sobie od tej strony włóczka i pracować tą stroną. Wtedy będzie na pewno ładniej, bo ta krawędź wychodzi taka bardziej właśnie poszarpana przez to, że wbijaliśmy się tutaj od tej strony. Czyli tak jakby patrzeć od góry, tak to wygląda dosyć nieładnie. Ja tutaj, żeby tego uniknąć, wykonałam sobie rządek oczek ścisłych nawijanych, ale też nie do końca jest to dobre rozwiązanie. Lepsze byłoby właśnie zrobienie, tak jak ja tutaj na początku mówiłam, ale był to mój taki sweter na próbę i już zaczęłam robić dalej ścieg i stwierdziłam, że go dokończę i nie będę pruła. Stąd u mnie takie troszeczkę inne tutaj wykończenie. Natomiast jeśli właśnie chcielibyście taki podwójny ściągacz, czyli tak jak czasami na drutach się robi właśnie taki podwójny ściągacz, jak najbardziej ja Wam właśnie pokażę, jak można sobie tutaj go zrobić. Otóż tak, wiadomo, że musimy zrobić sobie go troszeczkę większego, bo będziemy sobie go składać w ten sposób na pół, czyli tak będzie wyglądał, jak będziemy dorabiać tutaj sweterek. On jest właśnie, zobaczcie, luźny, dlatego ja wolę, żeby zrobić go po prostu sobie przez pół. I teraz tak, jestem tutaj w tym miejscu, gdzie mam taką różnicę, tutaj, to był taki półsłupek od tyłu i wcześniej mam półsłupek z przodu i zacznę od tego półsłupka, żeby od razu nie zaczynać tego od tyłu, zaczniemy sobie od tego rzędu, gdzie mamy właśnie półsłupek reliefowy z przodu. Zaznaczamy sobie go, żeby łatwo było nam rozpoznać, gdzie on jest. I teraz zginamy sobie w ten sposób ściągacz, tak to będzie nasza właśnie prawa strona, tutaj będziemy robić dalej i zacznijmy robić tak samo reliefy, półsłupki z przodu, z tym, że będziemy zahaczać również o ten półsłupek, który jest tutaj. Czyli tak, ja sobie robię narzut. Tutaj mam pierwszy półsłupek, więc na razie przebijam tylko szydełko w tą stronę i wyszukuję, właśnie. Dobrze, że tutaj mówię wyszukuję, ale chodzi o zaznaczony ten półsłupek, bo ważne, żeby te linie się ze sobą łączyły, bo jeżeli zaczniecie wbijać w kolejne, to będzie krzywo. I tutaj tak naprawdę bardzo bliziutko po prostu zaczepiamy, tak samo jakbyśmy zaczepiali tutaj w taki sposób półsłupek. On nawet nie musi być aż tak do końca zaczepiony, że o półsłupek. Ważne, żeby właśnie tutaj zrobić taki manewr w ten sposób i wrócić z powrotem tutaj do tego naszego półsłupka. Czyli po prostu zebrać jak gdyby dwa półsłupki i przełożyć włóczkę
i przerobić sobie pierwszy półsłupek również z narzutem. Oczywiście pierwszy sobie trzeba zaznaczyć i też nie możemy pogubić teraz tych półsłupków. Musimy zrobić dokładnie tyle, ile tutaj mieliśmy. Czyli mamy zrobione tutaj pierwsze. I tak przerabiam sobie dookoła, ale przerabiam już półsłupkami z przodu, czyli nie robię już tych tylnych, tylko od przodu. Czyli znowu wbijam się tu w szydełko, patrzę tutaj, już kolejny półsłupek, to był ten od tyłu tutaj, czyli muszę zahaczyć sobie mniej więcej wbijając się właśnie tu, przekładając szydełko jak gdyby przez ten półsłupek. Tak naprawdę najważniejsze jest to, żebyście zahaczali tutaj z przodu dobrze, czyli z powrotem wracając zahaczamy w ten sposób. Wyciągamy ten półsłupek do przodu. Ten tył tutaj nie będzie widoczny, to będzie tył sweterka, więc tego tutaj nie będzie widać. Będziemy widzieć to, dlatego tu jest ważniejsze, żeby tu robić ładnie. I znowu narzut, tak bym robiła relief, ale wbijam się tylko na razie tu i szukam z kolejnego rzędu oczko. Czyli też pamiętajcie, żeby w miarę to robić na bieżąco. Tutaj właśnie mamy takie lekkie przejście, więc to przejście tutaj robię troszeczkę wyżej, ale tego tutaj końcowo nie będzie widać. I znowu przekładam. W ten sposób. I pamiętamy, żeby właśnie robić tymi tutaj paskami, żeby się nie pomylić. Można sobie co jakiś czas poznaczyć, popatrzeć jak biegnie, ale jak robicie na bieżąco, to też to wszystko widać. Czyli znowu ten półsłupek, który był od tyłu, będzie teraz przerobiony od przodu, czyli ten od tyłu tutaj zahaczam i ten z powrotem jeszcze raz tutaj zahaczam. Ja nie mówię, że będzie to proste, ale to będzie do wykonania i ściągacz będzie się naprawdę lepiej układał. A ja polecam tak sobie spróbować. I znowu jeszcze raz. Narzut. Tu. I teraz kolejny mój półsłupek. To jest półsłupek tutaj przedni. Więc zahaczałam sobie o przedni i z powrotem wracam o przedni. Oczywiście przebić się przez te wszystkie półsłupki może jest ciężko, bo jest taka trochę włóczka właśnie z niteczek. Ale się to da. Uwierzcie mi, że najważniejsze jest tutaj po prostu wyprostować sobie tą linię i mieć ją ładną, bo tamta nie jest aż taka ważna. Ważne po prostu, żeby tu się poprzebijać i z powrotem tutaj wrócić w dobrym miejscu, żeby po prostu nie wrócić za wcześnie i nie stworzyć sobie, zapomnieć o jakimś półsłupku. Czyli narzut i znowu wyszukujemy i idziemy sobie tak po kolei. Zaznaczamy ten słupek i wracamy tutaj. Mniej więcej właśnie będzie to tak wyglądało. Czyli cały czas sobie tak zszywamy szydełkiem. A w pewnym momencie to będzie tutaj ładniej wyglądało. Najgorsze jest to przejście, ale tak jak mówię, to przejście tutaj właśnie zakrywamy, to co było początkowo tutaj dziurą, więc tak naprawdę nie musimy więcej nic z tym robić. I ja przerobię sobie już dookoła. I ja już skończyłam sobie przerabiać mój ściągacz. Tak to właśnie będzie wyglądało. Myślę, że będzie bardzo estetycznie. Oczywiście mamy tutaj prawą stronę i tutaj lewą stronę. I teraz będziemy przerabiać sobie już punkty reglanowe. W pierwszym okrążeniu przerobimy sobie w taki sposób, że najpierw przerobimy sobie słupki nawijane z przodu, rozmieszczając właśnie już te nasze punkty reglanowe, czyli dokładnie robiąc sobie takiego bąbelka. Jeśli teraz chodzi o podział tych punktów, to słuchajcie, ja robię zawsze tak, że jak mam 120 oczek, to dzielę sobie na pół, czyli mam 60 oczek i te 60 oczek będzie mi prościej podzielić, jeśli chodzi o sweter na pół, ale na pół panel i na pół, znaczy te 60 rozdzielam na panel i na rękawy. Oczywiście druga połowa będzie taka sama, natomiast tutaj jest to prościej do rozplanowania. Wiadomo, że ta część tutaj na tułów, zarówno z przodu, jak i z tyłu, musi być większa. Przymierzcie sobie właśnie dekolt, ile ona powinna Wam tutaj zajmować. Tak jak mówię, u mnie jest wzór, ma dwukrotność, czyli u mnie 20 oczek, to jest około tych 10 cm. Więc ja tutaj mając 40 oczek będę miała 20 cm po 10 cm na rękawy i 20 tutaj, w sumie około 30. Jeśli też jeszcze chodzi o dokładniejszy pomiar, to tak naprawdę ja też sugeruję się tym, że
Dla mnie oznaczenie rękawu oznacza, że jaka będzie różnica między rękawem a tym swetrem, jeśli dojdziemy do jakiejś wysokości. I właśnie zobaczcie, ja tutaj mam 20 na rękaw i 40 na tułów, czyli u mnie 20 cm to jest 10 cm, czyli zawsze będzie zachowana 10 cm różnica w stosunku do obwodu rękawu do jednej części sweterka. Ja dokładnie już Wam pokazuję tutaj, o co chodzi. Czyli gdybyśmy cały czas szli w dół, uzyskamy zawsze 10 cm różnicy. Obwód całego tutaj rękawa mam na myśli, natomiast jeśli chodzi o panel, to mam na myśli od jednej strony do drugiej. Czyli przykładowo, jeżeli doszłabym tutaj do sweterka, ja tak prowizorycznie może narysuję ten sweterek, tutaj do 50 cm, to na rękawie obwód uzyskam 40 cm, dlatego że mam różnicę 10 oczek i ta różnica będzie zawsze, ponieważ ja stosuję zwiększanie w każdym punkcie, zwiększam zarówno przy rękawach i przy tułowiu, więc ta różnica dla mnie będzie zawsze taka sama. Jeśli na przykład potrzebujecie mniej tutaj, na przykład nie wiem 30, wtedy automatycznie możecie nabrać na przykład 15 oczek, a tutaj więcej. To jest tak naprawdę manewrowanie między rękawem a panelem, właśnie taką wielkością, którą chcecie, żeby była po prostu różnica pomiędzy tym, co tutaj osiągniemy, a co osiągniemy w tym tutaj rękawie. Oczywiście to jest tylko taka przymiarka, mówię, zawsze to tak naprawdę dopiero jak przerobimy jakąś część, to wiemy, dokąd doszliśmy. Ja ten sweterek, tę bluzeczkę jeszcze robię tak, że tak naprawdę poszerzam sobie jeszcze tutaj w tym miejscu pod rękawkami, więc nawet jeśli nie dojdziemy do tych 50, a będziemy już mieli tutaj dosyć sporą linię raglanową, to nie ma się co przejmować, bo możemy tutaj właśnie nadbudować tą część koło rękawa i koło tułowia. Bardziej skupiamy się teraz na tym, żeby sobie obliczyć mniej więcej tą różnicę, jaką chcecie, czy chcecie, żeby rękaw był szerszy, czy węższy. I ja się właśnie tym tutaj sugerowałam, że po prostu w najszerszym punkcie różnica będzie tak zawsze te 10 cm, jeżeli dojdziemy. Wiadomo, że tutaj zaczynamy od 20, od 40, więc to tutaj będzie od razu szerzej, natomiast rękawki nie będą tak od razu szły szeroko. Chodzi nam o tą różnicę w stosunku właśnie do tej powierzchni tutaj, między tą powierzchnią a tą powierzchnią. Dla mnie to jest właśnie te 10 cm. Oczywiście przymierzcie, sprawdźcie metodą prób i błędów. Może macie już swoją jakąś obliczoną metodę, u mnie ta metoda się sprawdza, więc po prostu tak sobie podzieliłam. Czyli mój raglan mam 124 oczek, a jeżeli te 4 tutaj odejmę, to 40 na tył, 40 na przód i po 20 na rękawki. I powiedzmy, że jesteśmy sobie w tym miejscu, na przykład, że będzie to tył i zaczynamy od zrobienia sobie tej linii raglanowej i będziemy już pracować sobie cały czas dookoła. I zaczynamy od miejsca, w którym tutaj łączyliśmy. Ja już wypięłam marker, ale tu mam początkowy słupek. Przyda nam się jeden marker w innym kolorze i 3 w pozostałym, żeby odróżniać sobie pełne okrążenia, ponieważ tutaj mamy pochowane włóczki i możemy nie wiedzieć, gdzie tutaj było początek, chociaż jest tutaj troszeczkę inaczej, więc może nie będzie tak strasznie. Zaczynamy od punktu reliefowego, czyli robimy sobie taki słupek reliefowy, ale owijany 2 razy, czyli robimy pierwszy narzut, wbijamy się tutaj w ten słupeczek, półsłupek, o tu był półsłupek, więc wiem, że na początku może być trudniej się przebić, ale później będzie łatwiej. Jeszcze raz narzut, przekładamy jeszcze raz przez ten półsłupek tutaj i mamy 4 nitki tutaj i piątą. Przez tą piątą dopiero później przekładamy najpierw przez te 4 w taki sposób, a później jeszcze raz przez 2. I mamy taki słupek podwójnie nawijany. Znaczymy sobie go tutaj markerem. To będzie taki początkowy nasz słupek, więc tak naprawdę dobrze by było zaznaczyć sobie w innym kolorku. Następnie przerabiamy rękaw, więc rękaw u mnie ma 20 takich słupków, więc robimy 20 słupków reliefowych nawijanych z przodu, czyli narzut. Później wzór naprawdę robi się o wiele prościej. Na początek musimy przejść przez ten pierwszy rząd, później będzie łatwiej, czyli mamy raz, dwa. Też staramy się wybierać tutaj cały ten półsłupek. 3,
4, 5 i tak dojdę do 20 i mam już przerobione tutaj 19, jeszcze został mi jeden. Zatrzymuję się, żeby Wam pokazać, żebyście ten słupek bijali się tak, żeby tutaj być szydełkiem pod 3 nitkami tutaj, czyli tak naprawdę zawsze wystaje nam tutaj taka trzecia pętelka i zastanawiamy się, czy się wbić pod nią, czy nad, to wbicie się pod nią, żeby ten słupek tutaj był luźno. I przerabiamy sobie ostatni słupek. I teraz robimy kolejną linię raglanową, czyli przydaje nam się kolejny marker, czyli dokładnie to samo. Robimy raz narzut, przekładamy szydełko pod tym naszym półsłupkiem, bo to był półsłupek, jeszcze raz narzut, przekładamy tak, żeby był nad i mamy 4 pętelki. I przez te 4 pętelki przekładamy sobie raz, jeszcze raz narzut i 2. I to będzie nasz punkcik i oczywiście możemy sobie go znaczyć. Tak naprawdę te punkciki będzie bardzo łatwo zauważyć, jak przerobicie kilka już rzędów, więc dla zaawansowanych podejrzewam, że nawet nie będą potrzebne znaczniki, ewentualnie ten jeden, żeby wiedzieć, gdzie było okrążenie pełne. I z powrotem wracamy do zrobienia sobie tutaj przodu, czyli 40 słupków. Musimy przerobić sobie tutaj reliefowych z przodu. Czyli jeszcze raz bijamy się w nasz półsłupek i przerabiamy teraz już słupki reliefowe wbijane od przodu. Cały czas tak samo, czyli wbijamy się pod nasz półsłupek, pamiętając, żeby właśnie tutaj sobie luźno go wybrać. I ja znowu przerobię sobie te 40 słupków i już przód przerobione, 40 słupków i teraz znowu robimy nasz punkcik reliefowy, raglanowe, czyli narzut i znowu wbijamy się pod półsłupek, jeszcze raz narzut i jeszcze raz w to samo miejsce, przerabiamy sobie po prostu 2 razy, teraz pod te 4 pętelki i jeszcze raz pod 2 i znowu na początek sobie zaznaczamy, póki jeszcze jest mało i go nie widać, warto zaznaczyć. Znowu przerabiamy sobie teraz rękawek, czyli 20 naszych słupków musimy przerobić za tym punktem, czyli przerabiamy po prostu 20 słupków i mi się tutaj poplątało, no ale już przerabiamy dalej i ja przerobię sobie już tutaj sama te 20 słupków i znowu się połączę i znowu rękawek już zrobiony i znowu jesteśmy w kolejnym półsłupku, robimy sobie kolejny punkt raglanowy, dokładnie tak samo i ostatni marker znaczymy sobie tutaj w tym punkcie. No i jeżeli dobrze mamy, to na końcu powinno nam jeszcze zostać 40 słupków, czyli ostatnia ta część, nasza tylna, do przerobienia 40 słupków i ja przerobię i pokażę Wam, jak będziemy dalej wykonywać wzór. Ja już przerobiłam sobie 39 takich słupków i jestem w ostatnim słupku. I w ostatnim słupku już zaczynamy zwiększenie, bo tak naprawdę zrobiliśmy sobie już pełne okrążenie. Jesteśmy tak naprawdę już tutaj na początku, więc zaczynamy od zwiększeń w każdym rzędzie. Zwiększenia będziemy robić tak, że tutaj u mnie już Wam pokazuję, jak to wygląda, że zobaczcie, tak naprawdę robimy przy każdym przed naszym znacznikiem zwiększenie i po każdym znaczniku. I tutaj mamy w środku właśnie tą naszą linię raglanową, czyli przed i pod, za każdym razem będzie taki właśnie wzorek zwiększający. Dzięki temu linia będzie szła równo, będzie szła symetrycznie. Tutaj w tym wzorze naprawdę bardzo ładnie ta linia się układa. Ja Wam pewnie pokażę to na początku. Tutaj mam jeszcze przybliżenie kamerki, więc tego nie widać. Natomiast bardzo ważne jest, żebyście pamiętali, że w każdym właśnie takim okrążeniu musicie zrobić to zwiększenie, bo jeżeli gdzieś zapomnicie i z przyzwyczajenia zrobicie jeden słupek, to nie dość, że zaczną się gubić oczka, to robótka może iść niesymetrycznie i zazwyczaj właśnie tak się dzieje, gdy gdzieś zgubimy, jeden sobie odpuścimy, później nagle gubimy gdzieś w kolejnym i zaczyna się tworzyć już zygzak. O ile Wam to nie przeszkadza, to nie ma problemu, natomiast jeśli chcecie, żeby właśnie praca wyglądała estetycznie i ładnie, to po prostu trzeba się na tym skupić i pamiętać, że te oczka trzeba dodawać. I tak naprawdę ja dodaję do momentu, gdy osiągnę sobie już odpowiednią tutaj długość tej linii. U mnie to było około, już Wam tutaj mówię, pewnie Wam to już nie licząc ściągacza, to mam około 20
nawet 7 cm. Jest ta linia u mnie dosyć właśnie długa i tak naprawdę jeśli nie dokończycie swetra i nie będzie jeszcze dobrej szerokości, to się tym nie przejmujcie, bo tak jak mówiłam, nadbudujemy sobie jeszcze szerokość tutaj i pod pachą i tutaj. Ja paszki jeszcze tutaj zwężam, jest ściągacz, więc też nie ma problemu, że one są naprawdę szerokie, więc tym się nie przejmujemy. Na początek pokazuję, jak wykonywać dalej wzorek. Wzorek oczywiście jest naprawdę bardzo prosty, bo cały czas robimy tak samo. Tutaj mówię, musimy pilnować tylko, żeby w pewnym momencie już przestać robić ten raglan, bo już jest tak monotonny, że no, trzeba w tym momencie już mierzyć i pamiętać, gdzie jest właśnie okrążenie początkowe, żeby dokładnie zacząć okrążeniem początkowym tak samo, bo zaczynamy tutaj, przed. Czyli ostatnie okrążenie, które będziemy robić, jeżeli mamy już nie zwiększać, czyli przejść do rozdzielania rękawów, to w ostatnim Waszym okrążeniu nie będziemy zwiększać, ponieważ zaczynamy od tego okrążenia zwiększającego. Gdybyśmy zwiększali za, to wiadomo, musielibyśmy dojść tutaj. Ale to pewnie już sami będziecie pracować, to wiecie, o co chodzi. I zobaczcie, jestem słupek, półsłupek przed, czyli robię narzut i przerabiam sobie normalnie, tak jakbym przerabiała tutaj ten relief z przodu. I jeszcze raz owijam i jeszcze raz dokładnie robię to samo, czyli on się po prostu musi 2 razy owinąć, ale tak, żeby wystawały z tego półsłupka 2 półsłupki. Tak jak Wam pokazywałam, one tak ładnie idą na bok, tutaj, zarówno z tej, jak i z tej strony i to właśnie widać, w którym momencie nawet pominęliśmy sobie zrobienie tego słupka. Natomiast w linii raglanowej dokładnie robimy cały czas tak samo, czyli robimy narzut, owijamy sobie tutaj z góry, czy mamy ten nasz słupek, przekładamy raz, narzut i znowu drugi raz. Im więcej tej robótki będziemy mieli, ten bąbelek będzie się lepiej układał, ten podwójny relief, można tak powiedzieć, i będzie prościej go tak naprawdę też wykonać. I tak samo. I oczywiście też sobie tutaj znaczymy. I tak jak mówiłam, za tym naszym reliefem również robimy zwiększenie, czyli mając tutaj ten słupek, bijamy się raz i pamiętamy, żeby jeszcze raz go okrążyć i jeszcze raz zrobić na nim słupek. I to jest, słuchajcie, tyle. To jest tak naprawdę cały czas powtarzanie tego samego w tych 4 punktach. Dokładnie cały czas, w każdym okrążeniu. Ja mam bardzo cieniutką włóczkę, więc ja robię zwiększenia w każdym. Być może, jeśli macie grubszą, może się okazać, że szybciej zrobicie po prostu w każdym okrążeniu. Nie będzie taki długi ten relief. Nie wiem, jak będzie wyglądała linia w co drugim rzędzie, że na przykład tu zwiększamy w następnym nie. To musicie wypróbować. Ja tutaj akurat muszę w każdym. Natomiast, tak jak mówię, jeśli robicie tak jak ja, to róbcie po prostu w każdym okrążeniu zwiększenie. I te tutaj nasze słupki, które robiliśmy cały czas, już pracujemy na reliefach z przodu, czyli się tutaj nic nie zmienia, wbijamy sobie tutaj szydełko pod. O, teraz już są właśnie większe, szersze, więc nam się będzie łatwiej wbijało. Ja też wzięłam większe szydełko, więc łatwiej mi to się robi. A Wy, jeżeli macie mniejsze, no to faktycznie trzeba się pogimnastykować, jak ja to mówię. I tutaj przerobię sobie jeszcze raz z Wami ten rękawek. Tu akurat robimy te 20 i tak naprawdę po tym okrążeniu już na rękawku nie będzie 20, tylko 22. Tak właśnie co 2 słupki będą nam przebywały w każdym okrążeniu. I tak samo w rękawach i w tułowiu. Tak naprawdę każde okrążenie to jest 8 dodatkowych słupków do przerobienia. I tutaj już tak szybciutko z Wami dojdę, żeby Wam jeszcze raz pokazać. Czasem nitka ucieknie. Jeszcze mam tutaj 2, czyli raz. I tu jest ten ostatni mój słupek. Pamiętajcie, że jest słupek, a do niego oczko jest z tyłu, żeby nie przerabiać za dużo czy za mało. Tu przerabiamy jako ostatni słupek, dzięki tym znacznikom to też ładnie widać. I ten ostatni słupek jeszcze raz przerabiamy, bo tutaj mamy zwiększenie przed znacznikiem. Jest po znaczniku i przed. I tak za każdym razem. I jeszcze raz Wam tutaj pokażę. Czyli narzut, bijamy się, przekładamy raz, narzut i przekładamy 2. Po prostu 2 razy narzuty tutaj na ten taki słupeczek. Oczywiście znowu sobie zaznaczamy
i za znacznikiem znowu to samo, owijamy ten słupek 2 razy, czyli i jeszcze raz tutaj. Mam nadzieję, że proste. W każdym takim punkcie raglanowym trzeba sobie to przerobić i tutaj, i tutaj, i tak cały czas dookoła. Ja przerobię sobie jeszcze z Wami ten rządek i jeszcze raz właśnie pokażę Wam, jak to wygląda po przerobieniu tego tutaj zwiększenia, jak te słupki się tutaj zachowują i jak trzeba sobie przerabiać. Więc już Wam pokazuję. I ja już przerobiłam sobie pełne okrążenie, czyli w każdym moim znaczniku zrobiłam sobie, nie dość, że tutaj właśnie podwójny relief, to w każdym punkcie mam zrobione zwiększenia. Dokładnie w 4. Tutaj to widać właśnie, zobaczcie, że z jednego zaczynają iść 2. I teraz słuchajcie, zatrzymałam się jeszcze przed, jeden słupek przed. Tak naprawdę wchodzimy już w kolejne okrążenie, robiąc tutaj zwiększenie, bo tutaj zaczynaliśmy od tego zwiększenia. O tym właśnie mówiłam, że jak kończymy już robić ścieki, nie będziemy zwiększać, to ostatnie te 2 słupki, które tutaj będziecie mieć, nie przerabiamy w ostatnim podwojeniu, ale robimy oczywiście do końca jeszcze daleko, więc robimy dalej. I zobaczcie, tutaj właśnie widać z tego półsłupka 2 półsłupki, jest jeden i tu jest drugi. I właśnie nie możemy zapomnieć, żeby je przerobić w taki sposób, że ten przerabiamy raz, a w tym właśnie musimy jeszcze raz przerabiać zwiększenie. Na tym to właśnie będzie polegało, że w ostatnim przed znacznikiem i po znaczniku przerabiamy już kolejne okrążenie, również robiąc właśnie zwiększenie. I wypinamy sobie znowu znacznik i przerabiamy podwójnie słupek reliefowy przez 4, przez 2. Ja mam właśnie tutaj takie delikatne te niteczki, a więc mi ten relief ładnie się układa. On tak naprawdę im go jest więcej, to ładniej wygląda. I teraz zobaczcie, za bąbelkiem znowu ten jest ostatni słupek, z tego słupka wyszły 2, wszystko się zgadza. Zawsze właśnie jak robicie kolejne okrążenie, to też widać, możecie sprawdzić, czy właśnie zrobiliście sobie to zwiększenie. Bo gdyby tego tutaj właśnie nie było, to byłoby widać, że idzie na prosto. I znowu, tutaj tak samo, robimy raz i jeszcze raz w tym samym słupku 2. I tyle, słuchajcie. Ja prawdopodobnie będę musiała dokupić włóczkę, bo tak jak mówię, jest to ostatni kolor, który nie wszedł mi jeszcze w skład sweterka, bluzeczki i prawdopodobnie przerobię sobie po prostu jeszcze jedną bluzeczkę w jednym kolorze. Natomiast dalszy ciąg pokażę Wam już na tym, bo mam przerobione, to już widzicie gotową bluzeczkę, ale ja tak sklejam filmy, żeby wszystko pasowało. Mam przerobiony już po prostu cały raglan i pokażę Wam, jak odłączyć rękawki. Wy natomiast pracujecie cały czas. Bluzeczka zacznie się też poszerzać. Tak naprawdę można właśnie mierzyć i sprawdzać, czy dobrze się poszerza, czy to dobrze wygląda. Jeśli by było za mało, trzeba by może większy dekolt zrobić, ale nigdy nie będzie za mało, bardziej może być za dużo, bo tutaj tak naprawdę możemy cały czas zwiększać dotąd, dopóki potrzebujecie. Ok, to ja to już odkładam, czekam na kolejny może motek i może pracę dokończę i pokazuję Wam, co dalej. I już dalszą część wzoru pokażę Wam na mojej bluzeczce. Już wykonałam tą część, która tworzyła nam właśnie linię raglanową i tworzyła również rękawki. I w tym momencie będziemy rozdzielać sobie rękawki, będziemy pracować tutaj dookoła tylko tył i przód, ale zanim to zrobimy, musimy również wykończyć rękawy na początek, ponieważ ja chcę, żeby była kontynuacja koloru, więc zanim przerobię tak naprawdę tył i przód, muszę odciąć sobie włóczkę i przerobić sobie jeszcze rękawki. Oczywiście na początek zajmiemy się rozdzieleniem tych rękawów i przerobieniem może 2 rzędów, a tutaj tył i przód. Odetniemy sobie włóczkę i wrócimy się do rękawów, jeżeli właśnie chcemy zachować dalszą część tego koloru. To też właśnie zależy, jak chcecie, żeby tak naprawdę te rękawki wyglądały, bo oczywiście można przerabiać sobie cały czas środeczek, a do rękawów wrócić, ale pamiętajcie, że wtedy właśnie wrócimy prawdopodobnie już na inny kolor, więc żeby była kontynuacja tego, co tutaj mamy, trzeba po prostu po oddzieleniu tych rękawów i zrobieniu sobie kilka rzędów tutaj wrócić do rękawów. Słuchajcie, jeśli chodzi o to,
jakie mam tutaj. Ja, tak jak mówiłam, mam tutaj około już 22 cm, więc dla mnie ta wysokość jest odpowiednia. Moja linia raglanowa razem ze ściągaczem ma już około 27 cm, więc też jest odpowiednia. Oczywiście sweterek nakładamy, bluzeczkę nakładamy na siebie, patrzymy jak leży, czy jest już tutaj odpowiednia wysokość, zwłaszcza pod pachami, czy nie jest zbyt luźno. Luźno może być, ale żeby nie było zbyt ciasno. I teraz słuchajcie, jeśli chodzi jeszcze o rozdzielenie rękawów, ważną częścią jest tutaj ta szerokość. Moja bluzeczka się troszeczkę, tak jak powiem, tutaj rozciąga. Jak ją tak przyłożę, to mam około 47-48 cm. Dla mnie ta szerokość jest już odpowiednia, nie potrzebuję zbytnio jej rozszerzać, ale jeżeli się okaże, że Wasz raglan na przykład wyszedł jeszcze zbyt tutaj wąski i chcielibyście sobie rozszerzyć ten sweterek, to właśnie tutaj jest ten moment, ponieważ będziemy łączyć tą część panelu z tym, za pomocą właśnie takiego łańcuszka i możemy nadbudować sobie jeszcze szerokość, z tym, że ta szerokość również nadbudowuje się przy rękawkach. Akurat przy rękawkach może to nie jest aż takie straszne, bo ja tu sobie będę jeszcze ściągać ten rękawek, żeby nie był taki luźny, natomiast trzeba właśnie pamiętać, że tutaj rozszerzamy jeszcze ostatni raz ten sweterek, czyli na przykład jeżeli chcecie jeszcze rozszerzyć ogólnie, na przykład ja teraz biorę pod uwagę tylko tą część, na przykład jedną, nie w obwodzie, tylko tutaj. Na przykład jakbym chciała dojść do powiedzmy 50 cm, chciałabym rozszerzyć jeszcze 5 w sumie tak na płasko, to oczywiście muszę tutaj rozszerzyć po połowie, czyli z tej strony po 2,5 cm i z tej po 2,5 cm. Pamiętajcie, że tą część, którą chcecie rozszerzyć, musicie rozdzielić na dwie części, ponieważ zarówno z tej strony, jak i z tej strony musi wyjść po prostu tak samo. I teraz tak, ja nie muszę zbytnio rozszerzać, po prostu zrobię tutaj łańcuszek z 4 oczek, żeby tylko ładnie wyglądała bluzeczka, żeby się ładnie łączyła. Dla mnie te 4 oczka to jest naprawdę tutaj niewielka szerokość. Natomiast właśnie, jak obliczyć sobie ilość oczek, którą musicie dodać, jeśli chcecie. Po prostu przykładamy sobie ten centymetr i patrzymy na przykład, ile oczek zajmuje nam te 5 cm i obliczamy tą liczbę oczek. Jeżeli chcecie rozszerzyć o 5, to wiadomo, trzeba wziąć przez pół i dodać sobie tutaj z tej strony. Jeżeli chcecie o 10, to 5 z tej, 5 z tej. Po prostu liczymy, ile tutaj jest tych oczek i ile zajmują nam centymetrów. W taki sposób jeszcze można rozszerzyć tą bluzeczkę. Tak jak mówiłam, ja to robię po prostu na zasadzie bardziej estetyczne, żeby się ładnie połączył sweterek. Po prostu będę dodawała 4 oczka z tej strony, 4 z tej. Wy sobie odmierzcie, policzcie, ile byście chcieli jeszcze, żeby Wasz sweterek, bluzeczka miała tutaj szerokości. Ok, czyli zatrzymujemy się tutaj, nasza początkowa linia raglanowa. Ostatni słupek oczywiście nie jest rozszerzeniem, czyli przerabiamy sobie zwyczajnie słupek i jestem właśnie w tym miejscu, czyli zobaczcie, ostatni słupek już nie jest rozszerzeniem, ponieważ zaczynaliśmy tak naprawdę od tego punktu i tu było nasze rozszerzenie. Czyli jedziemy teraz pełnymi okrążeniami już bez rozszerzeń. I teraz tak, przerabiamy teraz tego bąbelka, czyli robimy tak, jakbyśmy przerabiali tego bąbelka. Ja tutaj przerabiam 2 narzuty, 4 niteczki, 4 razem i jest. I następnie omijamy właśnie rękawek. Tu jest mój rękawek, czyli ja sobie go w ten sposób układam na tej prawej stronie i po prostu będziemy łączyć ze sobą te dwie krawędzie. I tak jak mówiłam, teraz łączę właśnie tym łańcuszkiem. Mam tutaj kolejnego bąbelka, czyli od bąbelka do bąbelka. Wszystko, co jest pomiędzy bąbelkami w środku, jest tutaj moim rękawem. I teraz robię sobie 4 oczka łańcuszka. Raz, 2, 3, 4. Wy robicie tyle, ile potrzebujecie. I przerabiam znowu bąbelka, czyli narzut, bijam się pod bąbelka. Raz, 2, 3, 4, 4. Staramy się to przybliżać, żeby właśnie nie było takiej wielkiej dziury pomiędzy. Przekładam przez 4 i przez 1. I zobaczcie, tutaj tak naprawdę ja zrobiłam 4 oczka. Raz, 2, 3, 4. Ale to oczko jest do tego słupka i to oczko do tego. Czyli tak naprawdę jest troszeczkę szerzej i ten otwór tutaj będzie również właśnie stanowił nasz rękaw. Zarówno z tej strony będzie rękawem, a z tej strony będzie budował właśnie nasz ciąg dalszy, panel przedni i tylny. I teraz jesteśmy w kolejnym panelu, czyli oczywiście przerabiamy sobie tutaj bez zmian, bez żadnych dodawania, aż do momentu, kiedy dojdziemy do kolejnego rękawa.
I jestem znów już przy drugim moim rękawku, czyli tą część mamy wydzieloną i robimy kolejną. I teraz oczywiście robimy dokładnie tak samo, czyli najpierw bąbelek, tutaj oczywiście nie zwiększamy, czyli bąbelek, dokładnie tak samo jak przerabialiśmy przez 4 i raz. I teraz znowu przybliżamy do siebie ten rękawek, żeby go pominąć. Przekładamy sobie tutaj bąbelek do bąbelka, 4 oczka łańcuszka, raz, 2, 3, 4 i dokładnie to samo tutaj, czyli narzut. Staramy się tutaj to robić blisko i przerabiamy bąbelkę. One oczywiście mogą tutaj troszeczkę inne wyjść, ale chodzi tylko o to, żebyśmy sobie przerobili. I teraz oczko. I mamy. I oczywiście dalej znowu przerabiamy sobie do końca już słupkami, do momentu, gdzie tak naprawdę zaczynaliśmy. I ja sobie już to przerobię i pokażę Wam, co dalej. I już jestem z powrotem na początku, gdzie tworzyliśmy sobie pierwsze łączenie, pierwsze wydzielenie rękawków. I słuchajcie, teraz w zależności tak naprawdę od tego, ile widzicie macie tutaj włóczki, która Wam ciągnie ten sam kolor, tyle rzędów sobie możecie jeszcze pozwolić zrobić, bo wiadomo, że chodzi nam o to, żeby właśnie tutaj na rękawkach był ten sam kolor, co jeszcze tutaj. Jeżeli widzicie, że już są jakieś przejścia, to lepiej po prostu przerobić tylko jeden rządek, bo wiadomo, później wchodzi zupełnie na przykład w inne kolorki. To zależy od tego po prostu, jakie macie rozłożenie kolorów i jak Wam się tutaj ułożyło. Ja mam jeszcze trochę zapasu, więc nie będę teraz odcinała tej włóczki, tylko tak jak mówiłam, przerobię sobie jeszcze tutaj kilka właśnie tych rzędów. I zobaczcie, ja jestem tutaj teraz w tym, gdzie miałam nasz bąbelek. Tutaj ten bąbelek przerabiam sobie już zwyczajnie, czyli po prostu zwykły słupek i wchodzę teraz na mój łańcuszek. I teraz tak, mój łańcuszek zaczyna się od tutaj tego oczka. Raz, 2, 3, 4. To piąte, które nam tutaj powstało, ono tak naprawdę jest z tego bąbelka, bo jest oczko i słupek. Tak? Do tego, tak to właśnie wygląda, czyli jak gdyby najpierw jest tutaj oczko, później się tworzy słupek. Czyli tak, staramy się wbijać w całe tutaj oczko. Raz, 2, 3, 4, czyli tak, miałam przerobiony słupek. Teraz wyszukuję sobie tego pierwszego oczka. Oczywiście ja nie powiedziałam, ale można było sobie zaznaczyć to pierwsze oczko, może byłoby wygodniej. To jest moje pierwsze oczko. Pamiętajcie, że patrząc na oczko jeszcze raz, tutaj może cofnę się tutaj do tego momentu. Zobaczcie, to tak wygląda, że mamy, muszę sobie coś mniejszego znaleźć, że mamy oczko i do tego jest słupek, tak? Czyli później mamy raz, 2, 3, 4 i piąte to jest właśnie od tego słupka, czyli kolejnym oczkiem po przerobieniu słupka to będzie to oczko. Może tego być nie widać, ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Czyli tak, ja teraz trzymam sobie to oczko, żebym wiedziała. Można oczywiście sobie zaznaczyć. Przerabiam sobie tutaj ostatni słupek i wracam się do mojego oczka. I właśnie w tym oczku, tym tutaj moim pierwszym, oczywiście ten łańcuszek jest bardzo malutki. Można sobie pomóc wziąć mniejsze szydełko. Przerabiamy po prostu na zwyklejsze słupki. Tutaj musimy nadbudować tą część, czyli w każdym takim oczku, tutaj powinniśmy mieć 4. Ja muszę się niestety wspomóc mniejszym szydełkiem, bo ta część jest bardzo mała. Maluteńkie są tutaj te oczka, w zależności właśnie od tego, jak sobie ciasno tutaj zrobiliście. Wybieramy jak gdyby całe oczko, z tyłu nam zostaje taka pętelka i przerabiamy sobie słupek na drugi. Jeszcze tutaj. I znowu się gdzieś zaciągnęło. Trzeci. I tutaj mam 4. I teraz zobaczcie, to piąte oczko jest tak naprawdę słupkiem, więc jeżeli Wam to przeszkadza, że jest ta dziurka, możecie tutaj nadbudować sobie, ale tak naprawdę do niego jest tutaj słupek, czyli powinniśmy przerobić w ten sposób
słupek. To jest jak gdyby właśnie ta linia nasza raglanowa. W ten sposób będzie wyglądało to przejście, to później minimalna tutaj to oczko, ono się zawęzi i nie będzie tego widać. I oczywiście dalej przerabiamy sobie tak samo, ja już sobie zmienię szydełko, a przerabiamy po prostu zwykłe słupki. To samo musimy oczywiście zrobić z drugiej strony, ja już nie będę tego pokazywać, to jest dokładnie to samo, czyli wyszukujemy nasze 4 oczka, przerabiamy i robimy znowu do momentu, gdzie jesteśmy tutaj i ja sobie przerobię tą część. Ja już przerobiłam sobie 2 strony, z powrotem jestem tutaj, czyli dokładnie to samo, co pokazywałam Wam, czyli musi być po prostu taka sama ilość oczek. I słuchajcie, tak jak mówiłam, w zależności od tego, na ile pozwala Wam kolor i motek, przy robieniu sobie jeszcze tych rzędów tutaj, ja doradzałabym przynajmniej jeszcze jeden sobie przerobić, ponieważ tutaj mamy zwykłe słupki, a już wchodzimy na te słupki reliefowe z przodu, czyli fajnie by było jeszcze przynajmniej jeden rządek sobie po prostu przerobić tych naszych reliefowych, czyli tam, gdzie były zwykłe słupki, już po prostu się cały czas wbijamy z przodu i przerabiamy sobie tą część, którą tutaj dorabialiśmy. I tak naprawdę teraz jest już praca tylko dookoła, ale tak jak mówię, jeżeli planujecie na przykład dłuższy rękawek, czy właśnie widzicie, że Wam się już kolor niedługo zmieni, trzeba po prostu zatrzymać się po tym rzędzie i odciąć sobie włóczkę i właśnie zacząć wykańczać sobie już rękawki. Ja tutaj pokazuję, jak sobie przerobiłam tą część, czyli cały czas już tylko reliefowe dookoła. Oczywiście tak samo z drugiej strony. I ja przerobię sobie jeszcze ten rządek, może jeszcze drugi, zobaczę, mam tutaj jeszcze tego koloru sporo, bo tak naprawdę to jest ta cała część, więc mogę sobie jeszcze przerabiać i pokażę Wam, jak wykończyć sobie tutaj tą część rękawek. Ja już przerobiłam sobie dokładnie 3 rzędy tutaj dookoła i odcięłam już włóczkę, ponieważ tak jak mówiłam, musimy pracować dalej i zrobić sobie rękawki, żeby właśnie kolor tutaj przy tym był taki sam. I ja już wykończyłam sobie tak samo jeden rękawek. Moje rękawki są krótkie, więc będą w taki sposób wyglądały. Ja postanowiłam sobie zrobić taki delikatny ściągacz, żeby nie przypominał sweterka, tylko bardziej bluzeczkę. Wy oczywiście możecie zrobić nawet taki sam ściągacz, jak jest na górze. I teraz tak, ja tutaj mam jeden rękawek już przygotowany i pokażę Wam, jak sobie zrobić na drugim rękawku. Jeśli chodzi o zaczepianie włóczki, to zaczepiamy tak, żebyśmy pracowali zgodnie z wskazówkami zegara, czyli tutaj akurat mogłam ją zaczepić z tej strony, natomiast tutaj nie zaczepię z tej, tylko odwrotnie tutaj. To jest taki mały szczegół i oczywiście sami zobaczycie, o co chodzi. Po prostu pracujemy sobie dalej. I teraz zobaczcie, mamy nasz rękawek, nasze oczka i tutaj tą przestrzeń. Ta przestrzeń, pomimo tego, że dodawaliśmy 4 oczka, ona jest większa, dlatego ja tutaj nadbudowywuję tak, żeby po prostu było w miarę gęsto i żeby nie było żadnych dziurek. I tak naprawdę, jeśli chodzi właśnie o to, u mnie to tak wygląda. Jest to też lekka bluzeczka, więc każde takie dziurki to taki dodatkowy urok. I słuchajcie, ja tak naprawdę, jak doszłam do tego raglanu, to miałam 90 oczek w rękawie i tutaj aż 10 oczek dodałam, żeby sobie nadbudować właśnie tą tutaj szerokość pod rękawem, czyli u mnie dodatkowo doszło 10 oczek, ale tak jak mówiłam, ja zawężam ten rękawek. Ostatni tutaj ściek jest zwężający i robię również dodatkowo sobie taki ściągacz, więc jeżeli potrzebujecie później właśnie zawęzić, to ja Wam pokażę, jak to zrobić. I teraz tak, jestem właśnie tutaj w tym miejscu i zaczynamy od takiego słupka, którego tutaj najbardziej widzimy. Może być ten słupek za naszym tutaj raglanikiem. O, zaciągnęło mi się. Czyli na przykład właśnie ten. Czyli jesteśmy sobie w tym miejscu. Ja wkładam sobie szydełko w oczko tutaj od ostatniego mojego półsłupka i będę doczepiała włóczkę. Oczywiście pamiętajcie, że trzeba sobie tak rozplanować włóczkę, żeby właśnie starczyło Wam na 2 rękawki. Ja tutaj mam jeszcze tą część, mam nadzieję, że mi starczy. W razie czego podpruję sobie trochę z tej. Można oczywiście wcześniej to przygotować, odmierzyć, podzielić odpowiednio na ilość gramów, ale przyznam szczerze, że po prostu ja nie chciało mi się tego robić, więc mam nadzieję, że mi tutaj wystarczy. Jeszcze raz. Robimy sobie oczko podstawowe i łapiemy tutaj tą przestrzeń, w której mamy jak gdyby za naszym punktem
raglanowym i przekładam sobie tutaj oczko i robię jedno oczko do góry, żeby zablokować. I tutaj pracujemy dalej, tak jak mówiłam, dookoła, czyli tak naprawdę ja robię narzut i od razu tutaj przerabiam sobie ten półsłupek, który był za rękawkiem. Czyli to będzie mój pierwszy półsłupek. Nie liczę oczywiście tego oczka, to było tylko takie oczko początkowe, więc warto sobie tutaj wpiąć znacznik, żebyśmy wiedzieli, gdzie zaczęliśmy. I tutaj przerabiamy po prostu na razie nasze zwykłe oczko, czyli ja mam do przerobienia 90 takich słupków. Oczywiście dalej kontynuujemy wzorek, więc tutaj się na razie nic nie zmienia i jak dojdę do tego momentu, to pokażę Wam, jak to zrobić. I przerobiłam sobie wszystkie moje słupki, które miałam w moim rękawie i zatrzymałam się właśnie w tym miejscu, gdzie mam tą dziurę, gdzie mam od jednego raglanu do drugiego. I zobaczcie, tak naprawdę teraz po prostu trzeba robić słupki w miejscach, które tutaj widzicie. Oczywiście najłatwiej zrobić w pierwszym rękawku, bo wbijamy się jakkolwiek, natomiast robiąc właśnie w drugim trzeba mniej więcej pamiętać, gdzie wbijaliśmy się i właśnie gdzie dołożyliśmy sobie te oczka i ile tych oczek. I ja po prostu robię to tak naprawdę na wyczucie. Wiem, że mam dołożyć ich 10, bo tak zrobiłam w pierwszym rękawku i również tak samo sobie właśnie tutaj przerobię. Czyli po prostu zwykłe tutaj słupki. Tu jest pierwszy słupek, tu sobie wbiję drugi słupek, tak żeby po prostu mniej więcej właśnie zlikwidować sobie te dziurki. I teraz mogę zrobić sobie tutaj na przykład trzeci słupek. Jedynie tu, gdzie widzę, że mam właśnie te słupki, to staram się zrobić już raglanem, czyli po prostu nie raglanem, tylko słupki reliefowe, czyli po prostu zamiast zrobić słupek, od razu się wbijam pod ten słupek i robię sobie tutaj przedni słupek. I tu mam piąty. Również tu, gdzie właśnie widzę, to mam szósty. 7, 8, tu mam pierwszy, więc jeszcze mogę zrobić 2, więc zrobię sobie tutaj 9 i jeszcze sobie zrobię tutaj 10. Mówię, że tak naprawdę jest to mniej więcej. Oczywiście Wy możecie sobie zrobić to gęściej, może być z tych słupków więcej, bo i tak będziemy zawężać sobie ten rękawek, to znaczy ja będę sobie zawężała i pokażę Wam, jak to zrobić, tylko oczywiście przerobimy sobie tutaj dalej. I mam przerobione już te 10 moich półsłupków. Musiałam się wrócić i policzyć, czy dobrze sobie zrobiłam. Oczywiście można robić je naprawdę gęściej, możecie sobie dołożyć więcej. To wszystko zależy od tego, jak chcecie, żeby tutaj pod pachą wyglądało. I teraz zobaczcie, jestem w miejscu początkowym, gdzie zaczepialiśmy sobie włóczkę. To jest moje pierwsze oczko, tu jest oczko ze słupka. I ja tutaj nie łączę, tylko po prostu robię tak samo jak wcześniej. Pracuję dookoła, więc po prostu wbijam się jeszcze raz w ten poprzedni słupek. Pierwszy słupek i przerabiam sobie tutaj już dookoła słupki moje reliefowe przednie. Taki sam dokładnie sposób, jak przerabialiśmy sobie początek. I teraz tak, to wszystko od Was zależy, ile takich rzędów chcecie sobie przerobić. Ja doradzam sobie przerobić przynajmniej 2, żeby właśnie tutaj ładnie się to zagęściło. Ja takich rzędów w sumie przerobiłam sobie 4, więc tu mam pierwszy, przerobię jeszcze 3 i pokażę Wam, jak wykończyć sobie właśnie ściągaczem takim, jak ja zrobiłam. A jeśli chcecie, możecie zrobić ściągacz właśnie ze słupków reliefowych przednich, bądź raz przednich, raz tylnych. To wszystko zależy od tego, co Wam się podoba. Tylko zanim ja wykonam ten ściek, to jeszcze właśnie pokażę Wam, jak sobie zawęzić ten rękawek. Czyli przerobię jeszcze 3 rzędy i już wracam. I ja już wykonałam sobie 4 moje rzędy tutaj i w tym momencie zatrzymuję się. Jeżeli Wy wykonujecie więcej, to oczywiście wykonajcie więcej, bądź też mniej, żeby właśnie zrobić sobie takie zmniejszenie. Zobaczcie, że u mnie tutaj ta szerokość to jest około ponad 22 cm, więc dla mnie jest szeroko i żeby zawęzić sobie właśnie ten rękawek, pokażę Wam, jak można sobie właśnie ściągnąć rzędy. Tylko trzeba sobie mniej więcej oszacować, jak bardzo chcemy sobie zawęzić. Ja tak naprawdę zawężam sobie powiedzmy o taki kawałeczek, jest to mniej więcej 1/3, więc żeby zawęzić o 1/3 będę miała sekwencję 3 słupków, z tym, że 2 ostatnie, czyli drugi i trzeci, to będzie właśnie zmniejszenie. Czyli będę robiła jeden półsłupek, drugi i trzeci zmniejszenie. Mówię półsłupek, dlatego że rzeczywiście ja tutaj już przechodzę na półsłupki,
żeby właśnie nie rozciągać tak tutaj rękawa i żeby była taka mniejsza odległość i stabilniejszy tutaj ten splot. Po prostu ostatni rządek to są zmniejszenia półsłupkami. Tak jak to właśnie tutaj może zauważycie, jest zmniejszenie półsłupek, zmniejszenie półsłupek. Jeśli na przykład chcecie zmniejszyć rękawek o 1/4, to trzeba po prostu wybrać sekwencję 4 półsłupków, gdzie pierwszy i drugi przerabiamy zwyczajnie, a trzeci i czwarte zmniejszamy. Zawsze te dwa ostatnie to są zmniejszające, w zależności od tego, o ile chcecie sobie taki rękawek zmniejszyć, bądź jeżeli w ogóle nie chcecie go zmniejszać, jeżeli macie tutaj wąsko, to powiem Wam, przejdźcie po prostu już do momentu, gdzie ja robię sobie takie wykończenie. I teraz tak, ja nie sugeruję się tutaj liczbą półsłupków, ile mi wyszło, czy będzie liczba podzielna, czy nie. Po prostu ważne, żeby zrobić tak samo w jednym, jak i w drugim rękawku. Ja mam tutaj liczbę oczek 100, więc ona nie jest podzielna przez 3. Po prostu znaczę sobie pierwszy słupek i tyle, ile mi tutaj wyjdzie. Czy zostaną 2 półsłupki, czy 1. Po prostu tak zostawiam. Ważne, żeby po prostu zostawić sobie z dwóch stron tak samo. Czyli, tak jak mówię, nie staram się robić żadnej liczby podzielnej. Po prostu ostatnia sekwencja jest troszeczkę inna i to tak naprawdę tego też nie będzie widać, więc mi to nie przeszkadza. Jeśli jeszcze chodzi tutaj o te przerwy, które na przykład Wam powstały, oczywiście można sobie je zszyć, można po prostu sobie je delikatnie zaczepić od lewej strony, jeżeli Wam to przeszkadza, mi osobiście nie, więc ja sobie tak zostawiam. I jestem tutaj w moim pierwszym rzędzie półsłupków, gdzie tworzyliśmy słupki i teraz przechodzę właśnie na półsłupki, czyli robię narzut i w tym pierwszym przerabiam już tylko jeden półsłupek, czyli tak naprawdę nie przerabiam słupka, tylko półsłupek i zaczynam tą sekwencję zmniejszającą, więc zaznaczę sobie pierwszy półsłupek, żebym wiedziała, gdzie to jest. Czyli ja robię o 1/3, czyli jeden jest cały, a 2 następne razem, czyli po prostu wbijam szydełko pod 2 te półsłupki, przeciągam i robię po prostu sobie zwykły jeden półsłupek. W ten sposób. I znowu narzut, jeden półsłupek, sam narzut, kolejne 2 mam na szydełku i przerabiam sobie razem. I tak robię dookoła, dzięki temu właśnie uzyskam mniejszą szerokość tutaj w obwodzie i będzie właśnie tak ładnie się u mnie zaokrąglał. I tak jak mówię, dobierzcie swoją szerokość do swoich potrzeb. Można tą sekwencję tworzyć naprawdę dowolnie, jak Wam tylko pasuje. Może być o 1/5, wtedy 4 i 5 przerabiamy razem. I ja już przerobię sobie to do tego momentu. Mam już przerobione wszystkie moje zmniejszenia i ostatnie zrobiłam sobie jeszcze tutaj zmniejszenie. I zobaczcie, jesteśmy teraz na początku, mamy przerobione te półsłupki. Teraz ja dokonuję właśnie oczek ścisłych nawijanych. Banda wbijała się w oczka i robiła. Tylko zanim to wykonam, to jeszcze powiem tak, jeżeli planujecie sobie zrobić taki ściągacz jak na górze, to pamiętajcie, żeby sobie zostawić parzystą liczbę takich słupków czy półsłupków, bo wiadomo, do ściągacza 1 na 1 jest nam potrzebna liczba parzysta, więc jeżeli wychodzi Wam nieparzysta, to ostatni przeróbcie na przykład właśnie ostatnie 2 na 1, żeby po prostu sobie zmniejszyć. A jeżeli robicie tak jak ja, to oczywiście nie ma to żadnego znaczenia. I zobaczcie, ja jestem sobie tutaj w tym miejscu. Teraz będę wbijała się pod 3 nitki, tutaj na górze mamy oczko łańcuszka, i jeszcze taką trzecią nitkę i ja zdecydowałam, że wbijam się pod 3, bo jest mi to wygodniej i tutaj przerabiam sobie oczka ścisłe z narzutem. Czyli robimy narzut i w kolejne oczko, które tutaj nam się pojawia, wbijamy się pod te 3 niteczki, które są tutaj i przerabiamy sobie oczko ścisłe z narzutem, czyli po prostu od razu przez 2 pętelki. Czyli narzut, wbijam się pod 3 pętelki. Jeśli Wam wygodnie, również możecie po 2, ja po prostu tutaj jest mi wygodnie łapać 3 pętelki. Przeciągam przez te 3 i znowu przez tutaj 2. Oczywiście trzeba pamiętać, żeby sobie wszystkie te niteczki zabrać i znowu narzut, bijamy się, przekładam i przez 2. I tak naprawdę robię tak dookoła, czyli przerabiamy sobie dookoła każde oczko.
ten sposób i ja przerobię dookoła i powiem co dalej. I już przerobiłam sobie dookoła moje oczka ścisłe z narzutem i tak naprawdę, słuchajcie, robimy dalej te oczka ścisłe z narzutem, tylko żeby tutaj był taki widoczny łańcuszek, wyszukujemy sobie takiej pętelki, gdzieś najbardziej takiej wystającej z tyłu. Mi nie będzie ciężko Wam tutaj pokazać, ale ważne jest, żeby ten łańcuszek tutaj, co widzicie, został, czyli my musimy pociągnąć taką tylną pętelkę. I również przekładamy i robimy oczko z narzutem. Tak naprawdę ten pierwszy rząd jest tylko ciężki do wyłapania tutaj tej pętelki, a jeśli zrobicie już drugi, to będzie łatwiej. Ona po prostu tutaj jest. A mi też jest ciężko tutaj w przybliżeniu nawet Wam pokazać, bo chyba mi ostrości nie łapie, ale taka dokładnie pętelka za oczkiem. I jeżeli zachwycimy tą pętelkę, to będziemy mieć właśnie takie łańcuszki dookoła. I zobaczcie, po przerobieniu właśnie już, można powiedzieć, tego rzędu i wracając, ja robię cały czas naokoło, więc tutaj widać, że znowu ma zostać później ten łańcuszek, więc jak odwrócimy sobie tutaj do środka, to widzimy, że jest to właśnie ta tylna pęteleczka, w którą się trzeba wbić. Tutaj w tym pierwszym łańcuszku może tak nie do końca być widać, ale też mamy tak, łańcuszek ten, który musi nam zostać, więc tutaj taka tylna pętelka. Ta. Najlepiej właśnie popatrzeć, żeby ten łańcuszek został. I ja tak robię sobie dookoła. Przerobiłam dokładnie 3 rzędy. Mam takie tutaj raz, dwa, 3 łańcuszki. Oczywiście również kończę sobie tutaj na końcu oczkiem ścisłym i chowam sobie tutaj pętelkę. Ale dojdę do tego momentu i Wam pokażę. I zrobiłam sobie już moje ostatnie oczko, czyli jestem w miejscu, gdzie tutaj zaczynałam i po prostu ostatnią pętelkę wbijam się szydełkiem tutaj od tej strony, w tą pętelkę, w którą Wam się wbijała wcześniej, tylko po prostu przeciągam sobie tutaj tą pętelkę przez to oczko. Oczywiście ta pętelka się zaraz nam tutaj ładnie zawęzi, tylko przeciągamy ją tam na drugą stronę. O, ona jest tutaj teraz od tej strony i tutaj zabezpieczamy w ten sposób. I oczywiście tutaj sobie chowamy do środka. Jest to naprawdę niewielkie przejście, więc wydaje mi się, że nie ma tutaj jakichś problemów. Ok, 2 rękawki gotowe. Oczywiście Wy musicie zrobić 2 tak samo. I co? I z powrotem wracamy właśnie do tej części. Tutaj doczepiamy sobie włóczkę i pracujemy dalej. Oczywiście mi się jeszcze zgadza kolorek, jest taki sam, więc myślę, że będzie to fajnie wyglądać. No i przede mną jeszcze tylko to jeszcze, albo to do zrobienia no trochę sporo, więc jak przerobię tą część, to pokażę Wam, jak ja wykończam, choć będę robiła dokładnie tak samo, tylko po prostu nie będę robiła tutaj zwężeń, ale to za chwilkę Wam pokażę. Ja już mam przerobioną tą część całą mojej bluzeczki. Zatrzymujemy się oczywiście zawsze w tym samym miejscu, gdzie zaczynaliśmy sobie okrążenia. Można sobie właśnie popatrzeć, jak biegnie tutaj wzór i gdzie najbliżej jesteśmy tutaj tego boku. I ostatnie moje okrążenie to będzie okrążenie bardzo podobne. Ja w ogóle będę wykończać tak samo jak rękawki. Nie robię tutaj ściągacza. Jeśli macie ochotę zrobić ściągacz, to jak najbardziej można sobie po prostu na przemian robić raz oczka reliefowe przednie, raz tylnie. W taki sposób można zrobić ściągacz. Bardzo podobnie jak robiliśmy na górze, z tym, że tak jak mówię, ja wolę przerabiać ten ściągacz tutaj półsłupkami nawijanymi, nie słupkami, żeby nie było właśnie takich większych dziurek i żeby się robótka też ten sweterek nie rozciągał. I zobaczcie, tutaj dokładnie robię to samo, czyli w momencie, kiedy zrobiłam sobie już ten ostatni słupek nawijany, to po prostu przerobię całe jeszcze okrążenie słupkami nawijanymi. Dzięki temu będzie się po prostu lepiej układał tutaj na dole ten wzorek, czyli zamiast słupków robimy półsłupki i ja sobie ponownie zaznaczę, w którym właśnie miejscu skończyłam, czyli przerabiam dookoła, półsłupki reliefowe nawijane właśnie tak samo, czyli z przodu. I zaraz Wam znowu pokażę, jak to u mnie wygląda. I jestem już po przerobieniu całego rzędu półsłupkami nawijanymi. I zobaczcie, ja będę robiła dokładnie to samo, co robiłam tutaj na rękawkach. Chcę, żeby to była bluzeczka bardziej niż sweterek. Więc przechodzimy na oczka ścisłe nawijane. Z tym, że ja nie zwężałam sobie tutaj sweterka, ponieważ on ma dla mnie, ma być luźny i ma odpowiednią szerokość.
Natomiast oczywiście nie powiedziałam wcześniej, ale jeżeli potrzebujecie sobie zmniejszyć, trzeba zobaczyć o ile oczek i odpowiednio w niektórych rzędach po prostu 2 oczka przerobić razem. Dokładnie tak samo jak robiliście w rękawkach. Ja tego nie robię. Dodatkowo te oczka ścisłe tutaj z narzutem, one też mi jeszcze tak zaokrąglą bluzeczkę, więc tak naprawdę zanim zaczniecie zwężać, warto sprawdzić po prostu jak będzie wyglądało to zwężenie oczkami ścisłymi. Jeśli natomiast wolicie sobie zrobić ściągacz, który teoretycznie już sam po prostu też zacznie nam ściągać robótkę, to właśnie przy tych półsłupkach, kiedy przerobimy już sobie cały rząd, można właśnie zrobić na przemian, czyli właśnie raz półsłupek z przodu, w tym momencie już po prostu sobie zacząć, a raz półsłupek nawijane z tyłu. Czyli w ten sposób można również przerabiać już od tego momentu. Ja przerobię sobie tak samo jak rękawki. Oczywiście przy tego typu przerobieniu trzeba mieć parzystą liczbę oczek. Bardzo prawdopodobne, że ją macie, bo robiliście zawsze tak samo. Natomiast jeżeli wyjdzie Wam nieparzysta, to po prostu w którymś momencie z 2 oczek trzeba przerobić jedno. I tutaj słuchajcie, jeśli robicie tak jak ja, to po prostu przerabiamy tak jak przy rękawku, bez żadnego zwężenia. Zaczynamy sobie od oczek ścisłych z narzutem i dowolnie albo wbijamy się tutaj pod 2 pętelki, albo pod całą, jak Wam wygodniej. Po prostu zależy od tego, jak tutaj się układa, czy dziurki będą mniejsze, czy większe. Można spróbować też pod całe oczko i tutaj zostanie nam właśnie ta 3. pętelka z przodu. Ale tak jak mówię, przy tych niteczkach czasami się po prostu łatwo pomylić, bo wystaje dużo tutaj takich właśnie niteczek, dlatego ja po prostu prościej mi jest wbić się pod całą pętelkę. Więc tutaj całe okrążenie przerabiamy tak jak w naszych rękawkach. Musimy się przerobić sobie oczka ścisłe z narzutem dookoła i później po przerobieniu również będziemy wyszukiwać takiej 3. pętelki i przerabiać. Ja przerobię sobie to okrążenie. I zrobiłam sobie już pełne okrążenia z oczek ścisłych nawijanych i tutaj tak samo jak przy rękawku wyszukujemy sobie takiej tylnej pętelki, która jest ukryta tutaj pod wzorkiem i również dalej przerabiam sobie oczka ścisłe z narzutem. Tutaj jeśli dobrze się wbijemy, powstanie właśnie ten łańcuszek, o którym wcześniej Wam mówiłam. I tak naprawdę ja tak robię kilka okrążeń, sprawdzę po prostu na ile będzie mi to konieczne tych okrążeń. Tak naprawdę po to też, żeby ta bluzeczka się ładnie wygięła i nie zmarszczyła w ten sposób, jak tutaj widzicie. I przerobię kilka okrążeń i pokażę Wam, jak wygląda już u mnie. Ja już przerobiłam sobie kilka rzędów, dokładnie mam tutaj widoczne 4 takie łańcuszki, dokładnie tak samo jak sobie zrobiłam tutaj w rękawku, żeby właśnie było mniej więcej tak samo. Oczywiście ostatnią pętelkę też przekładamy sobie w miejscu, gdzie zaczynaliśmy, żeby jak najmniej było tutaj widać i chowamy sobie tutaj oczkiem ścisłym, dokładnie tak samo jak pokazywałam w rękawku. I w zasadzie bluzeczka już gotowa, ja Wam bardzo dziękuję, że dotrwaliście do końca i oczywiście serdecznie zapraszam na pozostałe moje filmy. Do zobaczenia.